Vilborg, ja, þetta var aldeilis að endurkoma og flottu sigur hjá okkur. Hvað breyttist? Við bara held ég ætlum að laga það sem við gerum verð, skilur. Við vorum ekki að gera það sem við ætlum að gera. Við vorum ákveðið gameplan sem að bara virkaði ekki á móti þeim og það er bara stundum þannig. En við vorum með backup plan og það sem betur við virkaði og við komum með það í seinni hálfleik og þú veist, þetta bara kom á endanum. En við heldum áfram, þetta við vissum að við myndum halda áfram og myndum þetta koma á endanum. Er sætar að vinna Keflavík heldur en önnur lið? Það er náttúrulega alltaf einhver rígur þarna, skilur við, en þú veist, fyrir mér eru þetta alltaf bara sömu liðin, en auðvitað stutt á milli og svona, þannig að jú, þetta var smá sætara. Takk fyrir þetta og gangi ykkur vel. Takk fyrir.